Shabbat Shalom. Shalom Aleichem. Kamuraya 1 para tagsa naton nga kinabuhi. Itaton niya na para siya para siya Tetzaveh. So may da nawawara hakuan para siya ngan usa nga word an ngaran ni Moshe. Ang ngaran ni Moshe natong pagbasa niya kapanganakan nga dahan Parashat Shemot tubtob hanlas nga parasyahan Torah. Ang ngaran ni Moshe pero migin na may mention. Pero ini nga parasya nga Parashat Tetzaveh waray ka mensyonan iya ngaran ni Moshe. Kay ano? Han makasalaan mga Israelites, han igil have han kuan golden calf. Hi Moshe nagmakaluoy hang Ginoo nga pasayloon hira. Usa ka punto, hi Moshe nakagayakan kana Shem nga kung diri niya mapapasayloon mga Israelites, paraw na lagyapit iya ngaran, ang iya ngaran nga dahan Torah. Of course, ang Ginoo gimpasaylo hira. Kay ang mga pulong han magtadong ng mga tao powerful, makusog. Once nga hi Moshe iya nabanggit kan Hashem nga paraon nalat iya ngaran kung diri niya mapapasaylo it Bini Israel, children of Israel, Torah, kailangan ito mahinabo. So, ang Ginoo took his name out, ginkuha niya ngaran, han usa nga mga parasya Torah. Ngan anot na parasya? An parasya Tetzaveh. So siya ito nga tiyangaran dire na ngangadnan hini nga parasya. So anot parasya otro? Parasya means parte or portion in Torah. So siya ito. The menorah. Ano it menorah? Siya ito 7 candle. Pure light. So ang mga Israelites ginyaknan nga gamiton ang pinaka malimpyo, purest nga olive oil para palagahon ang mga an menorah. So unya na nagagamit kitahin kandila. Dati ang ginagamit kuan olive oil. Kumbaga siya niya kuan niya. Kumbaga yan minsan ang dati nga mga panahon nagamit kita yung petrolyo para siya naton kuan mga lamparilya. Dati nga mga panahon olive oil. So pinaka pure na olive oil kailangan na siya gamiton.
Ang mga Israelites era gimpik ang pinaka di klase nga mga olives. Ang mga bunga ng olives nga na mumunga nga nakadtuhan igbaw mga puno. Kaya ano? Kaya siya itong hera it nasisrakan hit adlaw hin maopay. Ngan era ni gin hihinay-hinay pag pagbayo, pag crushed ang mga olives. Kumbaga ginera ni gin pipiit. Ang gagamit ito nera mga bato nga mabugat tas may kuruanan. Pag kukan ito agihan kabugatan bato gin pipitan na kadan kunan mga olive oil sanglit natitiris sanglit ang duga ang olive oil asyat ang dugan ang olive na prutas asyat na ihimong nga olive oil. So ang sahan nga first drops nga nakukuha nera ang sahan nga turo ang sahan nga duga na nakukuha nera ng mga olive asyat gagamiton nera para hit minura. Kaya nga minura kandelabran hiya tulong branch kasi may usa pa nga kuan nga adat but nga. So bali natanan 7. So kada adlaw late nga kulop mga kulupay ang 7 cup nga minora gin kukuha na ning bubutangan hin tunga half a log or about 10 ounces of oil. Ang minora kailangan maglaga habug-os nga gabi. So iton nga 10 ounces of oil enough iton para diri maparong ang minora bisan man kung gaano kahilaba gabi during winter times. Asya iton nga amount hit oil and eraging gagamit bugos na mga adlaw bugos nga tuig. Kay maaram kita nga di parehas niya Pilipinas nga halos itaton adlaw ng gabi halos mag-equal. Pero may mga bansa nga may mga winter hera na kung diin ang kahilaba ang gabi mas silaba ngayon during summer liwat mas silawig it gabi ngan haligot it I mean to say hilawig it adlaw haligot it gabi. So asya iton kay may mga tinatawag na mga vernal equinox ng summer solstice. Asya iton nga maximum nga kuan. So asya iton sanglit may tinatawag hira nga daily light saving. Kita dati kuan nagkung kita ito Pilipinas pero ang panahon ni Ramos 1990 yata pero wala iton ipadayon. Okay manitat kabutangan. So halos magpareho la. So ano weeks iton hiya iton baget kuang kumbaga aton dati mga lampara natin dati ang ginagamit naguwang kita himbagahin kanan kuan kanang payong tas gimbubutangan natin tuhin kuang pabelo hin kanan dugnet tas ito na dugnet asyat pinaka wicks itna wicks asya ito niya adat kandila ito niya nga bagahin higot nga busag. So an wicks nga raging gagamit
Kailangan anera pagkuan han era weeks kailangan ti pakadtuhan bot nga di ba? It na kandelabra pipito nga burutangan and olive oil may mga 7 nga weeks. Kailangan an kuanhan weeks ito nga pinakakuan niya kailangan nakaatubang ti pakadtubot nga. Tapos ang nakadambot nga di ba tulo tas usa tas tulo kaya ang tulo branches. Basta i-search na lang niyo kung marang kamot minora. 7 ito niya. Tulo ha left, tulo ha right side ngin may usa habot nga. Pambot nga straight ang duha nga tulo ha wala, duha nga tulo ha wala, tulo ha tuo. Anera mga kuan pabilo nga mga weeks. Kailangan nakaatubang ti pakadtuha but nga. Ang laga nga diri nawawara, the light that never went out. Han pagkaaga natanan nga mga minora anera laga nagkawawara kumbaga na upos na hera except han kuan han nakadahan but nga di ba tulo ano sa nakadabot nga natanan ano unom nawaray na pero ano sa buhi pa aniya laga. Huna-una an kadamo han oil lana ang kadamo han lana nagibubutang nga dahan mga kap ang kan minora papratas lahera kay naman nga ang unom ang tulo ha wala ang tulo ha tuo pagkaaga na kuan na naupos na parong na kay naubos naman na neralana pero ana kadambot nga buhi laghihap kaya siya itot milagro nga ang but nga minora kap buhi aniya paglaga bugos nga adlaw. Kada adlaw nga milagro nga nahinabuan minora asya it magre-remind it mga Israelites kung gaano hira kahigugmaon it Ginoo nga gaano hiya ka-close ha era. Mahal it Ginoo hira asya iya ni ginihimo nga milagro kada adlaw. Di ba nasing ako nga ini nga para siya ang ngaran ni Moshe never na mention waray ka mention ang ngaran ni Moshe kay una Torah 5 books of Moshe ito or kuan tinatawag na Torah or book of instruction kay nasering nga bisan maraot or maupay it ginyayakan hit usa nga matadong na tawo nahihinabo ito aging papamatian hira it Ginoo. Sanglit himosye kay matadong man hiya nga tawo bisan yung makaniya nga Ginoo sige kung di rin kaya pasayloon it mga Israelites kaya nira pagsambahan kuan agahan nira pakasalahan an idol han golden calf an kuan ginto nga baka para nalatakon ngaran ha Torah. So gimpasaylo ang mga Bene Israel and children of Israel bugusan kuan am Israel nation of Israel ang Ginoo pero ilangan talaga masunod lagapit attributes of justice it Ginoo. Sanglit wari niya i-mensyonan ngaran ni Moshe han ini nga para siya. May pa usa nga kuan pagkakataon niya nagpapamatuod na it mga magtalong na tao mga righteous nga tao bisan ano ti rayak nun
upay man or dere basta nera nayayakan nahihinabo. Parehasan nahinabo kan Yakob. Di ba nagtrabaho iya nga to niya Uncle Laban nga bugto ni iya nanay Rebecca nga inihilaban damo ni tiya reborto ti balay. Tapos iya giginulangan kuan Yakob. Sanglit nagdesisyon ni Yakob nga kumuan na mag-part ways na era magbulag na hiya niya angkol. Ang mga panahon na to naasawa na ni kuan kay ansyahan ginggulangan hiya nagtrabaho hiya for 7 days para kan Raquel pero ang nahinabo ang pagkagabi imbes nga hilaban sundon nera ginsabutan nga hi Raquel kaya siya ito nagtinrabaho in libre hi Yakob nga asyan magkuhanan niya mga kahayupan, mga karnero, mag-alaga. Nga nang pagkagabihan after 7 days, ano yaging pasakubi Raquel? Hi Raquel asyat manghod. Ani magurang na iya anak na babayi, hi Leia. So may hilaban may duhang anak na babayi. Hi Leia nga ni Raquel. Ang magurang hi Leia. Pero nagtrabaho hi Yakob for 7 years nga libre kan Laban para mapangasawa ang iya manghod na anak na hi Raquel. Pero after 7 years, okay na. Natapos na ni 7 years nga pagtrabaho ng libre. Hangabi para ikonsumit na ang kasal, ginutakan ni Laban. Hi Yakob. Ano yung pasulod nga itong gabi? Dati, dire pare siya na. Nga bagan malamurag. Dati iba, may mga kuwang gabi. Para i-consume it gabi. Tapos mga tent lahira. Dire nga mga balay-balay. Mga tent. Nga mga deserto. Nomadic. Nagliliwat-liwat hara. Kung hainit may mga banwa. Yan na, pagkagabi, ingin pasakob nga to ni Laban, ang magurang, Hileya. Pagkaaga, pagkuan ni Yakob, agi daw. Di raman ni Raquel, Hileya manini. Waray na nahimo ni Yakob, pinalabtan naman niya, iyaginyak na ni ikuan ni Laban nga kanong sugad. Tas, yung maka ni lumusot na liwat ti Laban na niya angkol nga marumaruan. Namakan nga kasi tamang tradisyon nga ni dire pwede pa kasalit manghod nga dire pa nakakasalit magurang. Kung gusto ni Miracle dapat magurang na item So nanghinabo nagtrabaho na naman in 7 years hi Yakob para kan Raquel na liwat. So imbes na 7 years la dapat naging 14 years niya pagtrabaho kang Pero atong adlaw mismo, impakato na diretso yung Raquel, gingato na diretso ang Yakob. Pero nagtrabaho na naman niya for 7 years. So 14 years na nagtrabaho si Yakob kan Laban, tas asya lagapat to. So to para paligitan ng istorya, nag-part way sira. So damunan ko ang kay after 14 years, umakanikuan nga magtrabaho, tas nga ano daw kuno sahod ni nasing nga ni ni Yakob, nasing nga it mga daw kuno mga batik-batik nga kung ano ulit batik-batik, kung puro nga color dere. So natan lang nga batik-batik. So ang gimbuhat ni ni Laban before niya gimpaghiwalay-hiwalay ang mga puro nga busag, puro nga color, itong puro nga brown. Ginhiwalay-hiwalay nga dire magdirikit kayo na kung magdidirikit iton, may da mga kami adag lumang batik. So ano yung butang, yung pagburublag anay niya, kay siyempre damo man nera mga karne neruhan. Ang ginatag lang ato kang Yakob, ang mga puro nga color. Sanglit, imagine nila kung puro nga color lang nga mga karnero, bisa ba't asawa magiging mga anak iton nga mga karnero, mga tupa,
mga kuan lagi ha, puro nga color. Pero kay tudduan man Yakoban mga anghel paano magpagawas ng kuan. Batik na color nga mga batik-batik nga color mga kanang karnero. Nagkuan niya ang rad, may color ang rad. So habang nagkukunan nagkukunan ang mga lamp, nakikita ng mga lamp ang rad nga may color. Sanglit pag anak na era, halos na tanan mga batik-batik. Sanglit may nato maintindihan nga during hit pagbuburod bisan ha tawo. During hit pagbuburod hit babayi, kung ano't nakikitan na apektuhan kung ano nga klasit iya magiging anak nga itsura, kung ano't iya kikinitaan. Parehas anay nabuhan mga lamp nga nakitahiran mga rad nga may iba nga color, sanay bisan puro hira nga busag, puro nga itom or puro nga whatever brown or kung may naman brown nga color, pag anak na era batik-batik. Kaya asya nera nakikitanhan during nagkukuan nera nagre-reproducean mga hayop. So siya ito. So siya na nabu dumamuan kuan. Dumamuan mga kakarneruan ni Yakob nga nagdeside nga bumulag na iya father-in-law, niya uncle Laban. Iya gindaran niya kuan, iya duhang nga asawa, Leah nga ni Raquel, tas niya mga kuan, mga slave. Una-unaan, slave dati, ang nga na iba. Ang slave dati, kailangan namin tratuhunin maupay. Kung may dani mo ulunan, masya hatag pa namin ulunan nga duhet kuan, slave para makakaturog. Kung ano itong kakaon, asyan yung kakaon ng gabit item slave. Kung kailangan diri mo ya pakarawdan, kailangan respetuhon mo ya. So iba dati ang yayakan nga slave. Bisan slave dati, may dalagya dignidad ano sa nga tao. Di paresan niya nga kung mga ano ka pa iton, mga nagkukuan nga mga babae, ano ka pa ito na kung housemaid, mga agaron, mga salbahe na, di rin na respeton mag-upay. So dati, nyayakan nga slave, maupay. Tanglit minsan, after kuwan, pero di repad to, kaya wala pa yatag ang Torah. So later on, ang mga slave, after 6 years la, pagka 7 years, kailangan na i-release. Ngayon, ang iba nga mga slave, karuyag nera mag-stay nera agaron. Kaya mahal nera agaron. Kaya mo pa mga pagdaraha era. So, to cut the story short, asya na to. Lumakatira. Warera nagpasabot kan era Laban. Yan ha. Raquel, iyaging pandara ang mga rebultuhan niya tatay. Kaya naisip ni Raquel, diri nga, gindara ni Raquel ang mga rebulto niya tatay para magsambay yahit mga rebulto dere. Iya gindara niya mga rebulto kay niya tatay natapo din duro. Natapo din duro niya mga rebulto ngan na ako niya nga bahang pagkunin tayo mawawarayan nin kusog ba iti tatay nga lanaton hera sanit iyaging pandara. Asya to, gindara ni Raquel ani akuan mga rebulto niya tatay. So, ito na no, kaya nera. Tapos, inihikuan, ilaban, iragin lanat inin. Ginlanat herakuan. Inlanat ni hera kuan. Mga pera kaadlaw na kalabay, iragin lanat. Nga si Laban. Kaya wala nagsarit daw kuno kung ano-ano. Tapos gimpayno piyang Ginoo nga ayaw na ayaw paglabte. Yakob kay kung paglabtan nim todas ka. Asya to. Hindi na abtan good man nera Laban. Nera Yakob. Pati niya mga anak. Kaya na wala ka magsarit. Ay kanya gaya nasing Yakob nga. Bayang magsarit kami. Di kami tutugutan. Nga so dinin. Kasi nga di rin mawala problema nga. Kung gusto nyo magkailangan. Kung gusto nyo nga magsarit la ka mo. So len. Kung ano-ano nga. Nasing iya. Ang gimbiling pa ni Labang. Gimpainop na hiyang Ginoo. Nga matadong Yakob. Ano iya pag concern diretso. Hanan niya mga rebulto. Nakasarang ilaban, anak kon mga rebulto, nawawarang nga balay, iyo ada gindara gihap.
Jacob kay diri man maaram nga gindara ngayon ni Raquel ang mga rebulto niya tatay kay para aniya tatay bagan magluyan ko ang lawas nga diri na mabilngan. So yung baka ni Jacob nga nasing nga koma mamatay man kuno kung hinumanit nagdara nagkawat nga ni akong kampo sige pamilya nga ni akong kampo like mga kwan era mga plato nga kung hinuman man nagkamat nagkwan nagkawat haning mga rebulto mamamatay. Jesus ngian kay di nga ni maaram nga ni asawa nga Raquel gindara niya mga rebultuhan niya tatay. So anay na bu asya to nga di pamiling na siyempre yung pamiling-miling. So ang gimbuhat ni Raquel iya ginling kuanan gin kadtong ilarman niya kuan iya saya ang mga kwantas na lingkod lahiya kasi nga dapatok daw Raquel kaya nga di ka natok daw nasing na Raquel kay may dakuya na so asya to nakalusot nga waray kabil ng laban na niya mga rebulto. Ang problema nakagiyakan ni Jacob nga kung hinot nakakadarahan nagkawatan kuan mamamatay. So asya to good man nga Raquel humaligotan niya kinabuhi na matay hiya habang kuan at duwalan niya anak kuan Joseph nga ni Benjamin tas namatay na hiya. Asya to nga bisan maraot or maupay tinyayakan usang matadong nga tawo na natutuman kay ipapamatian ni right Ginoo sang dito siya delikado sang kung kuan pero hirayo kita eton kabaraka ka hirayo kita eton nga magtadong it tao hirayo pa kita eton wala pa ito makalingkingan it mga tao nga magtadong mga kuan kita kailangan damo pa at kailangan ayuson dapat kailangan natong buhaton hanglit pero paret mga magtadong asya ito nga mga magtadong mga tao kung gudira gihirot gudira magyakan ba yer tayo papag-isip at tira ganyayakan kay asya ito may the consequence at tira nayayakan may nahihinabong ha kung maupay man maupay liwat kung dira tira nayayakan maupay dira gap maupay na hinabo so padayon kita so asya pagtagaan naton nga mga magtadong nga tawo bisan na inira nayayakan matadong or dere maupay or maraot nahihinabo bisan nga ni Moshe nga iyaklan nga ang Ginoo nga hiyat pinaka-humble hiyat tawag gaya it Ginoo servant of God hiyat pinaka-humble nga tawo bugos nga kalibutan so palang kita so siya na to ang kuan lampara nga nakadambot nga bugos nga adlaw diri napaparong bisan pa man nga paprihula ang lana kadamuhan lana nga ang lana nga olive oil nga gimbubutangan pito nga mga kuan lampara nga lampara batak tatawag basta bagan cup pito nga cup nga gibutan hinlalanahan papriot kadamo pero nakadambot nga diri napapahanong buhi bugos nga adlaw habang unom bugos lang nga gabi so siya ito bisan pa man ang mga kohen or mga priest bisan pa man ang mga padi or kohen kailangan ipapasagdan nila nga an kuan middle nga cup kaya minora naglalaga ang Ginoo naghatag in mitzvah nga para palagaw ng bugos nga minora ang pito nga minora pito na cup it na minora usala ito niya ang cup ang pito nga cup nga nakatunigbaw nga para palagaw kada adlaw. So may mga opinion nagayakan nga mga kohen would blow out the middle flame every day in the afternoon and then light again. So ginuhuyop daw ang mga kohen
or mga kapadian. It kohen means padi. Ito nga mga padi-padi at mga kuan ibang nga mga kuan reliyon. Ang sinyayakan ko iyo nga it Christianity, it Katoliko, it Islam. Natanan iton na mga ideya nera. Ginsubadla iton nera tikang hatora. Kay asya pinakasahan nga kuan nga reliyon nga nagtutuddo hit nga usalad Ginoo monotheism sang likdam-dam mo na tira mga sayop bisan it mga rebolto naya kang Ginoo nga ayot mga rebolto bogos nga simbahan ginpupuno ng rebolto ang klase nga kuan set nga kung di kita nag-aaram papasagdan na natin it mga kapadi magginakan na tira kung ano-ano at kuan hay kita't mga kapadian mga minsan mga halad puro lang mga kuha kita natin mga sarakyan mag-upit mga balay mag-upit mga sarakyan nagpipinan labutin mga sakristan pipinan labutin mga kamadrian at may expect name nga bisan nga simbahan po ng revolt Ginoo nayakan na yaw revolto purot mga revolt ng bubutang nga siya kakangalsan durot Ginoo maasahan ni mo sugad diton bisan nga ultimo era mayor dira tinatawag na Santo Papa impapasagdan nga okay na daw kuno it lalaki to lalaki nga babae nga kasal ang nga klase nga sugad nga espirituanong ka nga kuan pangulo leader nga kuan Biblia nayakan nga ayaw hiton kay kakangalsan Ginoo abominasyon iton tapos iko contradict nim hino ka para baliktaron it kuanit Ginoo sugot Ginoo tapos mayakan ka nga holy haint holy dida asyat mga tao nga padayon nga nagpapakabuta-buta nagpapakabungol-bungol hit kamatuoran nga matadong nga mga pulong hit Ginoo asya iton nga dire ra nabulag kaya no nahiara nahira di na nera kuan Pres ba ito't kuan nahiara ka na hit usa nga bagay makuri mo na habit mo na dire mo na kaya kuan dire mo na kaya buliwan mga drug addict drug addict lulong ka na haros bugs nim nga kinabuhi drug addict ka makuri ka na makakuan kaya sistema mo na iton asya gapit mga kuan it makakapagbabalyo lahi mo kung maisip nimo nga agi daw ita akong kinabuhi nga nihatuna pirahila 70 years 80 years na kung maging 70 years 8 years ka na tipatay ka na ma-realize nimo nga anim kinabuhi bagalahin kuan magalan blink aban ay magan usala ka pero kin mata sugad la kadali yayak lang ko kamo bisan kung lagas na kamo 70 80 years old tipatay na kamo nga tatagaan kamo yung papel nga isurat ang nangyari han bugos niyo nga kinabuhi iton nga usang nga papel diri pat niyo mapupuno isurat kay makakalimtan niyo ang mga nahinabo gutay lat iyo masusurat diri pat niyo mapupuno nga usang nga papel nga ipapasuratan sugad kadalit kinabuhi sugad kahaligot una-una mula iton hilawig pero haligot la iton kay diri na tanan nga adlaw diri na tanan na bulan diri na tanan na tuig importante may mga tuig lang nga nagmamarka ta itim hunahuna mga memorable pero iba nga mga tuig adlaw mga waray gamit bagan waray nim na hinumduman pero imig babalo marinan ka kito haligot lagud man bagalahin perok kinabuhi nga niya to na igbabalyo ko hitakon eternal life kinabuhi nga waray ka tapusan after hiningan nga kalibutan igbabalyo ko la ano kasi nga maisip ka nga aba daw dire good man ni bargain kumbaga lugi ako yun igbabalyo ko la takon eternal life para hit pira katuig nga niya kalibutan 70 years na kuan na iton mo pa na iton nga kinabuhi 70 years nang kung mag 80 years ka pa kuan na ito additional na iton kumbaga bonus na iton pero kung maka 70 years ka na reach mo na it kuan itim kinabuhi nga na enjoy mo na kinabuhi
paglapos ka na yung 70 years, bonus na iton. So siya iton. Kaya siya ito na Biblia. Nga, 70 years, old kuan na iton. Nakuan mo na tem kinabuhi. Naranasan mo na natanan. Makasubra ka pa ito, bonus na la ito na im. Haligod kinabuhi nga niya kalibutan. Tapos ibabalyo mula. Itim eternal life. Nga, adlaw-adlaw ka nga, ihibuong ka nga tunga, barbecue nga to impyerno. Agit na yung mga rebolto. Problema iton, iti mga rebolto nga yung gipipinangadhian, asya igihimo nga sungo. Nakakuang ka, nakabitin ka, tas itig susunguan mga rebolto nim. Paso-pasondoro. Yan, aragat kapaso. Huna-huna, adlaw, 1 million degrees Celsius kapaso. Tas nga niya at naramdaman natin, 30, nagrereklamo na nga na kita, 30 degrees Celsius. Huna-huna at kapasot impyerno, mas mapaso pa kaysa at adlaw. 1 million degrees. Ngan iton, dere ka nasusunog. Ibatim na abat mapaso-bason, sige kala reklam kuan. Sige kala araba, sige kala kaulul, sige ka took, sige kat guliat, babaso-paso na. Pero siya iton. Kung namamati ka la, di ka nagpapakabuta-buta, di ka nagpapakabungol-bungol. Ngan ikaw mismo, kung di ka natawid ginyayakan ti ibang tao, ikaw mismo maghahatag kahin time para tin kalugaringon, para bilngon at kamatuoran, aabrihan nimit Biblia, nang babasahon limit mga suguhit Ginoo. Para i-realize nimo nga, tama good man. Kaya no kabaliktaran gimbubuhet hit mga Katoliko, hit mga Kristiyano, hit mga Muslim. Nga, puro manhera mga kuan, mga idol-idol, mga rebulto, mga kahoy, bato, mga patay na tao. Nga, dito na siya din susugot Ginoo. Kaya no nga nagpapadayan ako ng sugudinin. Kaya no waray nagyayakan na ako ng sugudinin. Kaya siya ito conspiracy. Ay dati, karuyaghan mga Romano, ang Romano kasi dati, Roman Empire ito niya, imperyo. Superpower, makusog-kusog. Hello ganera kuan, boundaryan era, kuanan era, boundaryan era kahadian. Ngan powerful hirang army. Ngan, an era mga tao natuodhin mga rebulto. Asya ito may tinatawag na Roman gods. Damol, kuan, Valentine's Day, may kuan, Cupid, Jupiter, Hercules, kung ano-ano nga mga kuan, Poseidon, Zeus, damo tira mga god yan ha. Mga time na era gin kuanan Second Temple, era gin sonog ngadto ha Israel, ha Judea. Na-realize nera nga, damo naman it mga tawo nga so dinin. Tas nahadlok era nga, kudaw, damo mga nasunod nga mga tawo nga nagukuhan nga natuod na lahat so dinin. Dati, ang gatutot duhit nga kuan na Josephine, nasa nga nga, direct nga ni, kuman ni, para baguhon it mga balaw di Torah para ipulpil. Kung may daman bisan usa nga litra nga babaguhon ha Torah, itiya penalty, death penalty. Kabayaran, death penalty. So, kitaan na gud kung gaano ging corrupt na. So, hit na Josephine, ito na kuan, ito nga na Hudyo, nagkukuan iton. Ano ka pa iton? Nag-uubsib ito ng Sabat. Ngan, ano ka pa ito niya? Pero, ang problema, waraya ko man nga imuon na Ginoo. Naghimo, kaya damo naman niya follower, nga nagtutong may usa nga Ginoo. Ang problema, ang mga Romano. So, yan, ang problema ang mga leadership ang Roman Katoliko. Nga ano tira bubuhaton? Idamo na mga supporter. Itira mga tao, mga Roman nga mga citizen, damot mga tao, may mga kung ano-anong damo-damo tira Ginoo.
As nga ton damo nagkaka-supporter na nato din sa Ginoo. So nera ginbuwat ira ginhimo nga bagan idol hi JC Pini. Inyak na niya nga kuan niya anak iyat Ginoo nga sugod dinhi kung ano-ano. Ang nidam nakurap na. Nakurap na dito na siya din tututdo. Ang litato nga na asyat na hinabo na himo na nga rebultot na tawo nga patay nga tawo na himo na Ginoo asa da ko nagkuan in Jesus name henaya ka na in Jesus name ka nag-iisip maso dito ang timunat Ginoo kulang hit kapangyarihan nga di rin niya kaya pasaylon it mga tawo nga kailangan niyahin may magsasakripisyo't kinabuhi nga igraraysan kailangan may mamatay sa no pasaylon yung mga sala pangarot pa sa ilot repentance dire iton nga mga JCP nga kung tumod ang JCP ni talbos ating mga sala buwa iton kalurungan iton para lang itot mga tao nga dire nag-iisipin kuan maupay hababaw kung mag-isip kung iisipon nimo ang sugad paano man ang mga sunod nga nabuhi so diton asa kuan ibig sabihin natanan nga nabubuhay nga ng mga kasala taluwas na basta tumuod hiton nga kuan patay na tawo ayop sayo pandirit tuod kailangan ka mangarot pa sa ilo ha Ginoo mismo kahit nga yung nga tawo sa samba tawo lagap iton Ginoo diri tawo nga diri ya kuan kaya niya magpasaylo diri niya kalanin mga alalay gusto niya Ginoo sa distat Ginoo nga kailangan niya wala problema pa sa ilong ko mo pero may dani igraray sa nga dat cross asya ba asya tiyo karayog signon mga pamurubot ka mo sakto diri nga mga sige kamot JCP ni J patay na tawo nga diri asya din tutudud Ginoo sa lahiya na nagpapasaylo yat mga nangarong pasaylo tinunood nga pasaylo kay natanan daw kuno nga portahan halangit nagsasara maliban it usa nga portahan ano to na portahan Gate of Tears permiton abre nasingra kay kung portahan ito gate ito niya siyempre kailangan isara o kung permi open ano ito ano ka pa ito kung permi open di daw itong kuan gate an explanation kay diri na tanan nga nagtutuok nga tinunood it pagtuok it pagbasol ng papamatian it Ginoo sanglit sarado it portahan na era pero it nagbabasol ang tinunood it era kuan kinabuhi tira mga sala anato dit Ginoo nga sala nga ilat makapangyarihan kaya siya tinuod nga ni tinuod diri kailangan ng justification tinuod kan withstand alone kaya tumukdaw sa sarili nga tiil diri kailangan mga excuses mga alibis para butanganin tiil para makatindog bisan pa man ibutang niyo nga damudamuan nga tiil para makatindog ita idea nga suwad hiton di diton saler marurumpag lagyap iton kaya kay diri tinuod usala tinuod na tinuod diri duha tinuod usala so kung it's either tinuod or dere sanad kung dere bisan pa damu-damuan milyon nga binuwa usala tuod importante lagi apit tuod asya iton nahirano ko ta istorya pero pag tigamang mo daging nyayakan kay asyot ka matuoran spatter dere ton it wouldn't look nice kung ang mga kuan mga kapadian nga ano ka pa ito maglalaytan kada usa nga cup nga ton minora 1 week another week so ang gimbuatan kuan so Hashem anya ka na Hashem nga kanya Hashem nga kailangan pagpalagahan nimo ito sa nga week iton nga kanan kuan hit kanan iton nga kanan iton nga kanan cup nga kanan minora siyempre kung
Di minsan, kukuha ka ng kandila, minsan, papalagahon naton. Tapos pagluto ka duwa nga kandila, ano sa naparong. Umaotro ka na liwat. O bugandir maupay. Kasi ang Ginoo nga kailangan maglight ka nga ni minora, kailangan nimo siguraduhon nga at nawik ito na ano ka pa ito nga kanang kandila malaga, maupait kalaga, makusugat kalayo. Before ka lang may wathan sunod nga cup nga may wick nga kailangan ni palagahon. Dakuhanim mandar clothing ang mga kuan. So ang Ginoo gimpili hi Aaron or Aaron in English, hi Aaron ang magurang nabugto ni Mose, pati ani mga anak na Hinadab, Abino, Ilazar, nganhi Isamar to be the kuhanim. Na hirala ng tira mga anak asyala pwede magbuhat hit holy work baraan nga serbisyo in the Mishkan or the place of house of worship or Bet HaMikdash, holy temple. Special clothes, iba nga kuwan, special nga kuwan, special nga panapton. So ang mga kohen, ang mga priest, dila pwede nga magkuan lahira. Ano ka pa itong just masa ko blahira, tikang harakuan, tikang hira street, ngan magtitikang hira pagtrabaho ngadto house of worship or miskan. And dress in a weekday clothes. Baga, iyan lang nga panapton, tikang katrabaho, as ang mga kuy, madiretso na nga tulad sa house of worship, sulutan nila mga, minsan, kung example, panday ka, damo pa nga mga alikabok, mga kuwan, dito na siya. So, dire, kuwan, so, ang mga kohen, hinyak nan, so, ano ka pa ito, may special, may baraan nga mga clothes holy, special nga, di klase nga panapton. Hindi nga pwede kumadto sa house of worship it Ginoo nga itim sulot, baka lang nakadtuhit kuwan. Baka lahit nagtatrabaho nga, diri mo pwede sulot, diri honorable. So, ang Ginoo, nagyakan kay Moshe, nga ang mga Israelites, kailangan maghimuhin upat nga special nga article hit kuan attire or clothing parahan mga kohen gadol ngan mga kohen, ordinaryo na kohen. Ng tatawagon nini nga bigdi kehuna. Nga papayagan laharan mga ordinaryo nga mga kapadiya, papayagan laharan mag service, baraan nga serbisyo, house of worship, kung magsusulot tirahan mga nakaalataga nga mga special nga attire nga gingkuha ng Ginoo. Ang pinakamaupay hanatanan nga mga kuanim ang sulothan kohen gadol. Kohen means priest, gadol great. So high priest ito ibig sabihin. So ang natanan nga mga priest ang kohen gadol ang high priest, may niya nakalatag iya nga 8 nga special attire. More than 4 ordinaryo nga kuan kohen. So ang mga
ordinaryo nga mga padi, mga kohen, anera mga special clothing attire, upat ka klase. Pero ang high priest, 8 ka klase. So, ang Kohen Gadol, ang golden clothing, ang bulawan nga panapton ang high priest. So, ang special nga clothing, ang Kohen Gadol, aniya bigdi kahuna, are called the bigde zahab. Kaya kay may da extra nga upat nga klase nga attire nga may da mga gold kaupod nera. Baga may mga naka-design, naka-custom na may mga gold aniya mga panapton. So ibig sabihin mas maupay, mas holy, mas barahan ang panaptunhan high priest kaysa mga ordinaryo na mga kuan. Ano ka pa iton? Ordinaryo na mga kapadian, mga kohen. Kaya una an Holy of Holies, an kung hain na ato an kuan, Ark of the Covenant, di waray bisan hinot pwede sumakog ngadto maliban hit high priest ngan di permanente nga dala during yung Kippur, usala ka beses kada usa ka tuig. So ganitong kabaraan high priest. So di ka pwede kumadto Holy of Holies ang kwarto nga kung ayon Ark of the Covenant nga diri ka high priest kay kung makadto ka waray nim diri kuan nim waray ka nga tuigasin Ginoo ay diretso mamamatay ka diretso kay desecration iton. So ephod or an apron, parang kat apron, di ba? Kung na-imagine natin apron kung nagkukuhang kita, example, naghuhugas kita, may natin bubutang nga di nga apron para di rin mo sila bado. So ito niya ang apron, as ito, may niya apron. Kakadingalit may hawak niya, inigot niya at may hawak, tas bagahiyang kuan, tipang katot iya ubos, siya ito apron. So ang shoulder straps, so kung may da pa nga dit ubos nga dit higot, ginihigot nga tiya may sugbong, tapos bagay jumper. Kung bagan may dani niya straps, kumbaga nakatahigyat ngadto ito na apron, tapos it na straps, tipo kadto tiya may sugbong. So para dito kakadto tiya may sugbong. Tapos may da 12 nga shebatim. Anit nga shebatim? Masya ito niya 12 tribes. So may da duha nga hollow golden boxes where the golden straps covered the Kohen Gadol shoulder. So may da duduha ko nung halo. So ngaton kuan strap may da niya bagan duduha nga nakadikit ngadto nga halo nga golden boxes nga kaya mag golden na precious stone. Ito nga precious stones gintatawag nga Shohan stones. Asya tawag ito nga stone nga adat may strap tipa kadat may sugbong niya. Katapos naka-carve nga dahan kuan iton nga duha nga Shohan stone nga nakadikit nga dan strap. An 12 nga ngaranhan mga shebatim, ang 12 tribes. So nakangaranan usa nga shoulder, di ba, may box. Baga may nagpakasurat nga may baga plate hiya, bagang boxes may plate na nakasurat. Ang ngaranan usa nga nakadahan may sugbong nga usa nga square nga nakadikit nga dahan strap. Kumbaga kung na-imagine niyo bagahayin, di ba't mga sundalo may mga ranggo adat may sugbong nga bagain pa rectangle sa 3rd star, 3 star, 2 star, 1 star general. Ito niya bagang sugad adat kuan sugbong liwat pero may straps. Nakasurat ang 12 shebatim. Ang sahan nga kuan, ang sahan nga stone nakasurat
kuan an unom nga Shebatim, Reuben, Shimon, Levi, Yehuda, Dan, ngan Naptali. Tas ano sa lot nga shoulder? Higad, Asher, Yizakar, Zebulon, Yosef, nganhin, Benjamin. So siya iton. The cushion or breastplate. Mga may breastplate gyapon Kohen Gadol. So ano to ng breastplate ang Kohen Gadol? Multicolored cloth. So duro dilain nga color. Ang kakuan one ama long, one ama I think one ama is kuan usa ka kamot hand breath ada usa ka kuan ba imo kamot asya dat ama kundig nagsasayog. And half ama wide, about 2 feet. Oh, there, one ama long. Digmam, bangin to 1 ama equals to 3 yard, 1 yard or 3 feet. I don't know. One ama long. Okay. So, 1 ama daw, 2 feet. Kada ko daw kunuhit na breastplate, 2 feet and 1 foot. So, 1 ama, 2 feet, ngan half ama, 1 foot. So, asyeton. Ita ko din ni pamilyahin nga mga dimension nera. Kaya mga system of measurement. Kaya iba gud man ni huling man nera. The piece of cloth and kuanda ko no perasa ang cloth gin folded over to make a square 1 half ama by 1 half ama. The inside of the folded cloth was like a pocket. Inside they put the Urim Bitubim. Urim Bitubim. So ano't na Urim Bitubim? Ito na Urim Bitubim nasa talagang papakyan. May idea ni ibig sabihin nga Urim Bitubim. Na kuang kulainin ba na ibig sabihin Urim Bitubim? Basta naging papakyan, nagpapakyan na hara tas malaga iton hiya. Kung ano kung basta may papakyan na kuan hadi. Tapos iton nga Urim Bitubim kung diin nakasurat inside they put the Urim Bitubim nakasurat ang mga sikreto nga baraan nga huli nga ngaran ng Ginoo. Ang Hoshe ng breastplate with Urim Bitubim see could answer the questions put to it by the Kohen Gadol or the king. The name of Hashem inside gave the Hoshen the power to do that. So, ang breastplate. So, siya, ito. Nung nga Urim Bitubim, mas basta may problema nga di ramaram, mapakian na hera, tapos ito, magre-ringgat o whatever. Basta siya timpapakian hadi or high priest. So, 12 stones. By the way, ang Bene Israel, gintagaan ng tulong nga crown ang Ginoo. Ano sa crown for royalty, kanang kingdom, may king nera, crown for the high priest, ngan crown for the Torah. Siya ito. 12 stones. So, 12 nga boxes nga gold naka-attach atubangan han Hoshen or breastplate nga kung diin may nakabutang na 12 nga precious nga stones nga kada stone nga precious nakabutangan ngaranan kada usa nga tribe, diba 12 tribes. So may 12 nga drodilain nga precious kumbaga diri harumamay kumbaga rare na mga bato nga may 12 ka klase, kada bato nagre-represented usa nga tribe, nakasulat nga tut ngaran na tribe. So bali ang breastplate nagre-represent ang bugos sa Am Israel,
children of Israel nga 12 tribes. So, ang ngaran ng Reuben stone, tinatawag na Reuben stone, kuan. May also had the names of Abraham, Yitzhak, and Jacob. Covered it. Kasan nga tong kang Benjamin stones, and word luwat may nakasuat gihat nga words nga Shevte Yeshurun. Tapos ang tribes another name po another hand kay Yeshurun, another name ni Jacob, di ba? Jacob yung tagahanin bagong ngaran, Israel. Jacob, Israel nga ni Yeshurun, usalaton nga tawo. So natanan nito, nakasurat ni Sisari para hosyo ng breastplate, wood, para makumpleto ang Hebrew alphabets. An alphabet. Alphabet, Gimel, Dalet, Hey, Bab, Sayin, Het, Yod, Kahaf, Lamed, Nim, Nun, Samig, Ayin, Fe, Tzadikof, Resh, Shin, Tab. Asya ito't alphabet, alphabet, Hebrew alphabet. So, ang mga kuan, Shevet, Reuben, kumbaga mangaranhan mga tribe, nagre-representan mga anak. 12 nga anak ni Jacob, ni Israel, ni Yeshurun. Reuben, Shimon, Levi, Yehuda, Isakar, Zebulon, Dan, Naphtali, Gad, Asher, Yosef, Benjamin. So anera mga kuan, kada anak ando nga tribe may din naka alataga nga stone, precious stone, ngan kung ano niya itsura, ano niya color. So ang kan Reuben, aniya precious stone, udem. Anong color? Red. Excuse me. Baruch Hashem. Ang kan Shimon, ano niya precious stone? Pitda. Ngaran na niya stone? Pitda. Anong color? Han precious stone? Green. Ang kan Levi, ano ngaran niya precious stone? Barekes. Ano niya color? 1/3 white, 1/3 black, 1/3 red. So siya ton color. Ang kan Yehuda, anong ngaran niya precious stone? Nofek. Anong color? Sky blue. Kan Isakar, ano niya precious stone? Sapphire. Ano niya color? Midnight blue. Ang kan Zebulon, ano niya precious stone? Yahalom. Ano niya color? White. Ang kandan, ano niya precious stone? Leshem. Ano niya color? Midnight blue. Ang Naphtali, ano niya precious stone? Shebo. Anong color? Black and white mixed. Ang Gad, ano niya precious stone? Aklama. Ano niya color? Blush. Ang Asher, ano niya color, ano niya precious stone? Tarshish. Ano ang color? Diamond. Ang Yosef, ano niya precious stone? Shoham. Ano niya color? Deep black. Ang Benjamin, ano niya color? Ano niya precious stone? Yashpe. Ano niya color? The colors of all the other stones. So combine. Ang Benjamin, combine na niya. Color of all the other stones. Kung pagtarampon mo tayo mga color na tanan, asya ito ang colorhan precious stone ni Benjamin. So, ang Shamir worm. Ang ngaran, the names on the Shuham, ngan kuan, Hoshin stones. Naka-engrave. Stones is to be engraved in the stones.
But the stones have to be kept whole. So, kailangan daw kuno bugos. Di rin nga, pero peraso, kailangan bugos talaga. So, siyempre, kung iisipon nin, paano nira hihimuon? Kung may danira pang utod, bato, siyempre, mag-crack ito into small stone, small pieces. Siyempre, magkakatinggiban it mga stones. Di rin mapiperpikit pinaka kwadrado nga, kumbaga kateros iton nga stone para sumakto ngadtoan hollow boxes, gold boxes. So, ano niraging buhat? Dios asya mere worm. Ini nga klase nga worm asya gagamit nila para matunga. Asya ini nga klase nga ulod nga wati worm. Ginghimo ini ang Ginoo nga dahan twilight. Ansyahan nga gabi han Shabbat of creation. Ang pagsyahan daw ko ng gabi han Shabbat han creation daw ko no. Ginhimo ang Ginoo ini nga wati. Ngan may din niya kakaiba nga powers. Nga kaya niya ni i-crack it mga stone in the shape of the letters. Imagine na in the shape of the letters. Ang ngaranhan kada shebet were written in the stone in ink. Yan na, gimbutang niran siya nga tuhan bato ngan na-crack ang stone into the name of the letters without chipping anything away. Ini nga siya na worm, asya daw kuno nang gingamit nga, kaino daw kuno may mga boulders in bato. Kadagkuan nga mga bato. Ngan kakaino daw kuno nga kadagkuan man nga mga bato it iya kateros. Maupay mat kateros niya. Kwadrado man, waray pa man dating nga mga kuan daw, mga heavy equipments na ginagamit. Dili pa man high-tech dati. Ang usang mga opinion daw kuno, ani rin gagamit an kuan. Ay ini nga siya mere worm nga ibubutangin nera. Kalas kung hay manera karog utdon, it nawati bubutan nera tas kahit nawati magkuan matadong it pagkuan niya. Pero ambot waray na daw kuno ton niya na nga siya kuan waray na daw kuno ton niya na nga siya mere worm. Siguro mara mga tao kay daw man na instinct maron ka man mga tabo agit kuan damot nagkaka-instinct na mga hayop. Ibig sabihin damot nagkakawara na dahil papamatay, di rin nakakapag-survive, kaya di rin nakakag-adapt it bagong nga environment. Golden cords. Ang golden cords naka-attach ang hoshen ngadton ipod straps. A gold ring was sewn into the top corners of the cushion. Nga dahan iya kuan breastplate. More rings. So may the gold rings nga nakabutang nga ton obots nga tom two bottom corners han cushion and breastplate. They were against the ipod or apron. Para an hoshen and breastplate makuan hinduro. I mean to say maging stable. Dere mapaybat ka plastar. So mail or robe. So may the long blue robe. Ang Kohen Gadol and High Priest may da niya mail or robe. Color niya blue robe nga hilaba nga na tubtob nga dahit floor at kahilaba nga long sleeves. May dan niya kahilaba tubtob kuan floor tapos long sleeve ya. Ini nga mail or robe gamitin niya nga
special nga kuan nga wool or kuan wool hit kuan siyempre karnero nga gindyed gamit entirely of tikilis. The partan mail that iya gisusulot nga iya lawas was woven as one piece, not like a regular robe. So, wala diri gin kuan niya gin robe gin woven niya diri nga gindikit-dikit per peraso nga duduguton man na diri ang paghimuha iya as a whole. Baga usa niya paghimo nakausa. Waray separate pieces as a whole ba. Di ba minsan kita na imagine net mga bado. Example t-shirt, di ba't may pako. Tapos nganhi, nganit pako duha. Tapos minsan itin nga adat may ubos nga bagan madakmulay nga kuan stripe nga dati may liog tas nga may ubos ito yung t-shirt may danaliwat tas dudugtungot tatahion iniya bugos itiya paghimo diri pero praso nga pagdudugkoton diri bells and pomegranates. So kada ang kuhing gadol kada naku kanim nga ti arabot tiya masasabtan ni miya nga ti arabot agihan small nga may daniya mga bells gold bells nga naka-attach nga to ang robe han iya miila niya robe as he walk the bells move and rang so na karang na kung nakakay mo kami sa kuan parag ice cream minsan itira gin kukan nga bells ito niya naka-attach nga niya robe sang pag naglalakad tiya naguhuni-huni. So, between the bells hang tear-shaped balls of cloth. Nga gintatawagin nga pomegranates. Kaya ang pomegranates na puno, asya daw kuno ansyahan nga naggrow nga aniya shape like tears. Luha. Nga nan balls and bolahan cloth were hollow and were woven from blue, purple, and red wool. Head plate or sets. So may plate of gold aniya kuan head plate. Nga da across his forehead and kuhing gadol and high priest na may daniya head plate or sets nga gold nga ka kuan kay ka aniya height to thumb width asya to niya ka kumbaga niya ka hilapad di ka nga igbot pa upos nang tawag ito nga sits and stretch from ear to ear so tika nga talinga tubtob nga to kalingit nga talinga asya to niya head plate nga nakabutang Kodesh LaHashem. Kodesh LaHashem. Ibig sabihin, holy to Hashem. Asya nakasurat. Asan ngaran nga Hashem, nakasurat nga dahan, baw han head plate. Nga dahan second line, asya nakabutang nga Kodesh. And the letter lam say the words were Latin or one line. So, sheton. Pero may ibang mga opinions nga bugos nakabutang na Kodesh LaHashem. Pero ang ibang opinion duha. Ansyahan nga linya Hashem. Ikaduha nga linya Kodesh Li. Holy to Hashem. Blow ribbons. On the top of sides of the sets or head plate were slats through which they inserted wide blue ribbons. So may ribbon nga naka-attach nga tuhan head plate. Siyempre, mahuhulog daw. Nga nakarap
nga dahan side san ulo. So ang top ribbons went over to the two sides of head covering. The ribbons were tied together before his head at his neck. So mopay talaga kaputang nga. Siyempre mahuhulog. Mopay di kung attire high priest. The big di kihunab the Kohen Hityot. So ang mga ordinary nga mga priest ani arabang nga attire ang syahan cotonis or shirt. Ang color pure white. Meg baas meets nefes or hat. May nera kalukalo bagang cone. Bagang cone nga kuan. Cone. Ang abot party bags nga nabagat cone, sugad bagang sugad iton. A cone shape hat nga bagang iya hitsura turban. So ang Kohen, ang mga priest, aniya hitsura niya long narrow pieces of linen cloth that he wrapped around his neck to look like a high cone. So pabirik-birik ti pangatot igbaw. So ang kuan ang kanan high priest ko gadol ang tawag kaya mitznefet. Tapos ang kuan ang mga normal lang ang mga kohen ordinaryo nga priest migbaat. Update belt. So an update or belt may danera long belt. Aniya iya niya composition multicolored fabric. Ang kahilaba 64 feet 32 amos long weight. Una-una 2 amos 1 amot is 2 feet. Sanglit kung 32 asya na yung mga 64 feet. Dito niya simple nga fabric. It was woven like a hollow tube and then plaiting to look like a sash. So ano yung tsura bagan sash. Again niya kahilaba, and Kohen would wind the abnit many times. So sila birok-birok na iya may hawak. Kay hilaba man hindoro. Umupay niya tsura mangupay. Ang mga Kohen, mga priest, asya ito may danera belt or abnit na multicolored. Asya niya pinakapaha. Miknasayim, short pants. So may danera pants, short pants gihap. An ilarom han era cotones o an era shirt. An era shirt bagan kuan, bagan robe lagihap. Tubtog nga daha floor. Pero tawag la era kuan shirt la. Kay pure white. So ilaro may danera short pants. Were made of linen. So ang linen dati mamahalo nito nga klase nga bisan niya na it mga linen na cross mama. So kuan mo talaga mahal talaga nira panapton mo maupay baraan ngan mahal. So when the Kohen put them on, he tightened their drawstrings. So may daniya kuan, di ba may sa ko nagimo may naton short tapos bagan may dahigot na dudu at asat ginuhugtan tas ihimunat na ribbon para maghuot at short pants. Hira gihap asya gihap. Pero anera short tub right above his navel and pants reaches knees. So adto yung nga pants above knees, above hit iya pusod ngan tub nga tod iya tuhod ang kailaban iya short. Tas dito nimgin uhugutan string ani mo short tapos gin kukuha ni mo nga ribbon. Getting dress. So ang mga kuhanim, ang mga priest
may danera certain na specific order. So kitaon natan first lookan Kohen Gadol paano niya niya dress. So after putting an miknasayim or short pants, aniya sulot nga susuluton, short pants, katapos kotones or shirt, then the abnet belt, ngan belt. Then came the male, the blue robe. Pagkatapos, diba nasa ang robe kanina, so, mas madamot sulot hit kuan, mas damot sulot hit Kohen Gadol. Holy talaga. Wala mas nga may makuan something nga may maalutop suliton. Waray talaga. Mupay talaga nga waray talaga. Sin kuan talaga holy. Then he tied the ephod or an kuan apron, chosen and breastplate. Now he wrapped the mitznefet and hat. Pagkatapos ang ngalan niya ulo, then he placed the seats or the head plate on his forehead and tied his ribbons over his hat. Ano yan? So see? So short or ang tawag ini? Short pants or miknasayim after and kotones after and abnet and belt after and robe and meil kasunod and apron manan ubos kasunod and breastplate kasunod and hat ng kasunod and headplate. The royalty. Imagine na nga nakita nimo hi Aaron after he put on his big D kuna niya special clothing. Kaupulan mga jewels and breastplate nga an ephod sparkling in the sun. Bagan pagkita ni Maiya bagan hadi with his glowing face aniya baka makakuruan nga nawong. May huli nga tao itira nawong iba. Kay it nawong asya taking it image it God. So kita mo nawong itawo kung ano tiya tsura asya gabeton niya. He looked like a holy angel. The Kohen Ejot ang mga normal na mga priest, saan mo ba ito? Miknasayim and short pants. And ikaduha, ang kotones and shirt na pure white. Pagkatapos, iirarap ang mga abnet or belt around his waist. And after that, ibubutang na niyan iya migbaat aniya hat. Bisan mag iban nga na ni rahat, pero parehas lahira. Kaya lugaring parehas era, pero iban era ngaran. Kaya normal, migbaat, mga normal na presanera hat nga cone shape nga white, pero ang Kohen Gadol ang tawag ka iya mignifit. Getting ready. Ang Ginoo gintutuan ng mga Israelites papaano himo ng Mishkan, an house of worship. Mishkan, house of worship ito na nakadto para desyerto. Kaya bato na nga ni Israel, iyang muna neraan Bet HaMikdash, an holy temple. And make the clothes for the Kohanim. So, tutuan nera, Ginoo, tutuan ng mga Israelites, paano himo ng house of worship, nga paano himo ng mga bado, mga attire mga kapadian, Kohanim. Nga niya gimpili Aaron, kaupo na niya mga anak, pati nera mga descendants, nga siya't magiging mga priesthood. So, diri ka pwede maging priesthood kung diri ka anak tikang hit pamilya ni Aaron. Now, ang Ginoo ginyagnan niya hi Moshe kung paano i-prepare hi Aaron, kaupo na niya mga umangkon,
nga buhaton an awesome nga pagserbisyo huli nga serbisyo ngadto house of worship. Dira na pwede nga they could not just walk on the first day and begin to serve. Dira nga after may daner mga tada sa serbisyo dere kailangan na tuduan kung ano it mga kuan etiquettes way to perform nga ano bubuhaton ano tama nga kagios-gios nga dere nga bagan ragid la diretso dere tuduan ka pera aron kaupalan ni mga umangkong may da training for 1 week, 7 days of training before hira makapag-start nga magserbisyo as a priest. During han pito ka adlaw Moshe asya nag-serve as a Kohen Gadol. So ang pito ka adlaw Moshe ang Kohen Gadol, ang high priest. Yan na. Iaron nga niya mga umangkod mahibaro papaano pamaagi ang papaano magiging pure nga baraan nga espesyal. Pinaagihan niya raging agian nga pito ka adlaw hirala pwede nga Israelite family nga gin permit para makapagtrabaho house of worship. So ang mga priest diri na tanan nga bining Israel, children of Israel, pwede makapagserbisyo habit hamikdash holy temple. Pwede la pamilya ni Aharon, pati ang mga anak niya, pati ang mga descendants nga tikang haira. Di ka pwede nga ikaw tikang ka tribe ni Yuda magsiserbisyo ka nga to bit hamikdash dere kay di ba yakang ko mo tulong nga royalty kingship kanang hadi, royalty of priesthood and kan mga kapadiyan nga royalty han Torah. So dere pwede nga kung kuang ka di kang kahit mga kuhani mga priesthood di kang kakanda aron nga niya mga anak descendants di ka pwede maging hadi ay may order dari mo pwede nga ikuan ka ano ka pa iton i-alienate nimo kuan privileges mga privileges in hira kay bagan diri man pwede nga iliwat kung baga nakatuka di ka nga sa privilege pero kay hira man ginsugo ba mga hiralat pwede. So they mga kuhani, mga priest, mga descendants ni Aaron, pati niya mga anak, dili pwede maging hadi Israel. Sugad man liwatan mga descendants ni Yehuda na King David. King David tikang ito ang tribe ni Yehuda. Diri gyapira pwede maging padi. Aston na hinabuhan kuan Hanukkah ang mga kuan ang mga rebels nagkuan mga rebels sunod pero ay kita pagkuanitat kuan that istorya hirayon na kita. So every day for 7 days Aaron pati niya mga anak asya nera mga trabaho. First kailangan nera i-purify nera mga kalugaringon nga maglublob ba mikba. Mikba ritual pool or tubig nga may kuan hiya bagan bodies of water hiya bagan pool hiya nga nagtitikang ha natural source of kuan diri stagnant water so may spring o di kaya running water, river or dagat or whatever. Basta diri stagnant kailangan running water hiya. So, may kunira, purified hira, ritual bath or mikba before hira sumakob house of worship Mishkan. Moshe iya babaduan ni Aaron
in his big dikoda aniya attire para han high priest nga may daniya ikukuan nga ibubuhos nga guti nga amount haulo ni Aaron anoint nga ang tawag ini nga oil Shemen HaMeshka. Shemen HaMeshka. Ang ikatulo, Moshe babaduan ni Aaron Moshe babaduan niya mga umangkon. Ang iya mga anak ni Aaron ibubutang hairan mga abnit on each one of them and on Aharon itself. Ano abnit to? Belt. So, Moshe magbubutang hit. Kasi imagine nila niyo kung gaano kahambulin mo siya, iyang ginkuan ng Ginoo ta siya gapit tagal natin iyang ginkuan asagod man tawa masasabtan mo ti kung humble hiya pinaagit iya ginbubuhat itiya the way hiya magkamba execute makakamiada ka diretso in impression ba kung ito nga tawo humble ba or dere. Tas ang ikaupat, Moshe go-offered ang mga korbanot or offering and sprinkled and smear and blood and oil. Diba kay basta nga ni may daging o-offer, may daging kukulik nga dugo nga dahan plate. Tas gini-sprinkle diton. And smeared blood and oil on Aharon and his children. Tapos, i-spent nera adlaw hamishkan, house of worship. Moshe also spent the day in Mishkan offering their korbanot. So, bread, tinapay, bowls, and rams. Bowls parahan kuan ano ka pa iton? Lalaking baka nga rams parahan lalaking kambing. On each of the 7 days, kada adlaw kuno, han pito ka adlaw, may da usa nga bowl ngan 2 rams nga gindadara ngadto ha Mishkan, house of worship. So, an bowl asya tinatawag na kurban hatat or sin offering. Asyat magdadara hit forgiveness it Ginoo hit era mga sala han kuan igil hazahab. Okay. Kuan kay isipa bulsin nilalaking baka. So anera sin offering genera gimbuwad nga idol worshipan baka han golden cup an igil hazahab. And it would make the copper Mizbeach holy. Tapos ano sa liwat, and 1 ram would become a kurban ola. Ano to niya? Burn offering. So susunog. So yun nga kuan hayop, kailangan sunugunin bugos. Totally burn on the Mizbeach. Ano't Mizbeach? Altar. The other ram would become a korban shilamin, peace offering. Addition han mga offering may dapat tulo nga type of matzot. Matzah bread, Baruch Hashem, matzah loaves, and matzah wafers. May the 10 of each type, which making a total of 30 matzot. So, matzah times 3. And matzah bread was ginhimo pinaagihan pag mixan arena nga tubig. Ang nakaladkad na tubig imbubuhos nga dahan daw para luto. It was baked in the oven
nga finally fried in oil. Matzah loaves. Ginhimo pinaagihan pagmiksan arena ngan tubig ang gibutanganin asyete ngan gimbake. Matzah wafer. Ginhimo pinaagihan pagmiksan arena tubig ngan gimbake ra. After pagbake gimbutan harahin smeared with oil. Ginbutangan bawbawhin oil. Although they are not hametz, we do not use such salt on Pesach. So, asyeton, kohin for a week. During ang pito ka adlaw nga preparasyon, Moshe nag-akto as a priest. Iya gimbuhatan paano i-perform ang baraan nga service, Hamishkan, house of worship. Iya nag-sprinkle han dugo nga nagbutanghan mga hayop ang mga korban ulang adtohan nisbehak altar. After han usa ka semana ang mga kuhan nimla ang pwede mag-serve ha Mishkan or ha house of worship ha desyerto. Aharon had porsan. May upat nga anak na lalaki Aaron. Upat nga. So may umangkon ni kuan nga upat. Kan Aaron hi Moshe. Ang ngaran nila Hinadab, Abihu, Elazar ngan Izamar. Hinadab ngan Abihu namatay han adlaw han regular nga services nga ang pagtikang han Mishkan. Nga babasahon nato nini nga dahit ano na hinabo nga dahan parashat Shemini. After aniya tatay nga Aaron namatay. Tapos si Elazar asya ang gin-anoint nga gin-appoint nga bag-o nga high priest or Kohen Gadol. Ang anak ni Elazar nga Pinkas may dagipin niya kuan kalugaringon nga portion or parasha ha Torah. Kung may mga tao may kalugaringon parasha no paresan para sa Yitro, para sa Pinkas, para sa I think may Korak gyapon para sa Korak. So the bull ang lalaki nga baka. After sikita ang dugo han lalaki nga baka ginbutang ngadtuhan hornsan copper misbeyak. Di ba ang altar may daniya bagan horn kuan upat. So inkadto ngadto. Ang tambok that covered inside the muscle that is right under the lungs or diaphragm, part of the liver and kidneys and their part were born on the misbeyak. So nakatong mga sakob, ang lawas, ang bol, ang lalaki nga baka, aniya tambok, nga nakatong sakob, ang unod nga nakadto ang ubosan lungs, which is the diaphragm, partihan liver, mga kidneys, and mga tambok, gin sunog ngadto ha misbeyak. Ngan ang restan an kunan karkasan kan in nga dere gud karkas in na-offer ngin nga kuan nga ball gin sunog ngadto ang outside han kuan outside place where the Israelites people camp. So dito ha gawas dere sa kubang Mishkan. Ram number 1. After shikita and blood han kuan first ram ni sprinkled on the misbeyakan altar. All the parts of the animal were born on the copper misbeyak.
So ang copper nga misbeyak altar dito gin sunog ang sahan nga ram kay kun man niya sin offering. Ang ikaduha, after Shikita, unlike the other korbanot, the blood of the second ram was not sprinkled on the Mizbeach right away. First, ang siyahan nga blood was put on Aharon and his sons. So, ang duguhin niya, ginlahid nga to kan Aharon, gutayla, some blood, damudamuan, gutayla. Bisan usala ka kuan tudlo, kakuan ba? Tudlo bit tudlo. If you touch the middle of your ear, you will feel something hard sticking out from the rest of the ear. It feels like a soft bone. It was on this part of the right ear that Moshe speared the ram blood on Aaron. So nakadahan iton nga ni nga bagahin ko nadat nga bubutan ariyos. Ha? Middle of your ear, you will feel something hard. Yeah, it feels like a soft bone. It was on the... So, iton nga ni nga, di ba, ginaarayusan nimo nga dat may but nga diri nga dat may bubutan arayos but adat but nga it nga bagan something nga adat but nga kung mga nga tulikat pag sakob itsahan nga bagat ada nga guti ay nga nga bagan island nga dahiti mo talinga nga bagat matig-ahay nga subbon dito to ginbutang ang ram's blood kan Aharon nga iya mga anak. Then he put some on the thumb of the right hand, and era right hand, right on the thumb of the right hand, so tamurag ko. Ngan finally, nga tuan big to, nga dan, kuan nga tiil. Dumarag ko nga tiil, nga dahat right foot. Blood and oil. Some of the second ram's blood was sprinkled on the Mizbeach. Ay Moshe, ginkuan mga blood that was on the Mizbeach, and some then took of the blood was on the Mizbeach, and some for anointing oil. Shemen HaMeshka, and sprinkled them na Aaron and his sons. Over the patigap nganyan era mga special clothing. Asan na hinabukan na ron pati niya mga anak, pati niya mga special attire na para maging holy ang Ginoo. Para hira makapag-serbisyo ha Mishkan. All around, up and down. Moshe, iyaging kuwan ram's pot, ang lalaki nga sheep. Lalaki nga sheep, ngan iyaging pa puto na haron outstretch hands kung nakaigbaw niya kunan niya kamot naka-outstretch ngan iyaging on the top of that he put all the parts of the ram that would be born on the Mizbeach. So iyaging butang madayang butang niya nga yung plaster niya nga doon duha nga kamot ni kuan Aaron nga kundi nito nga tambok iboborn ito nga tuit altar. Hinumduman naton nga may datulong nga klase nga matso nga ginbibig. Yan na, Moshe inkuhaan bawat usa ka klase nga iya ni gin imo nga pile nga dahan kan Aharon hands. Moshe yaging butang anya kamot underhand kamot ni Aaron together they move their hands all around east, west, north and south. Some say nagkompara they wave it only back and forth and then up and down. This is called the service of the tinufa or waving. Then the tinufa ginhimo ni pinagihan mga anak ni Aaron. Finally, Moshe yaging kuha na tanan nga iyaging butang ngadton Mizbeach ngadton altar para sunugon. Okay, burnt offering man. Mealtime. They did the mufa with the chest of the second ram, and it then belonged to Moshe for him to eat. So, ang kuan na second ram, ang dughan ng second nga ram, ang lalaki nga karnero, para ito kan Moshe, para iya pagkaon. Ang restan kuan, ang karne, ang second ram, ginhatag ngadtuhan mga anak ngadto kan Aaron, pati ang iya mga anak. Kaya ginluto
raging kaon nga ngadto ha courtyard of the Mishkan. So dire rad to nga kuan, but the courtyard of the Mishkan ngadto Hatzir, which was enclosed by curtains. Anera pagkaon, they ate the 27 matsus that were still left. Diba, kuan na tanan. Ito nga matsus, kuan na tanan. 30. So, ang 27 ay raging kaon. Ang procedure, ini nga procedure can repeat every day for 7 ka adlaw. Hasta in Mishkan service. After ito, then aronan nga niya mga anak ready na para mag-serve as a priest. Something's missing. May nawawara. Diri lang nga ang mga kuhanim kailangan i-prepared pati gyap ang copper misbeyak, ang copper nga altar kailangan gyap maging holy. So during ang same nga 7 days and gintrain hera ay aron nga ani mga anak na lalaki, pat na anak na lalaki. Moshe ginprepare niya ang copper misbeyak an altar nga on which nagdara iyahin mga kurban hatat kurban hatat or sin offering. So naging holy itong gihap mga kurban misbeyak when Moshe anointed it with the special anointing oil, the Shemen HaMishka. Tapos, some of the Mishkan services, Kurban Tamid, the daily offering. Every day, ang Ginoo nagyakan nga kada aga nga ang kada late afternoon dapat magdarahin lamp nga kailangan dadon as a offering. Nga duguhiton kailangan ibutang ngadton copper misbeyak ngadtuhan altar nga nan lawasan lamp kailangan sunugon didto. Yan na, ito na offering yung tatawag na Kurban Tamid or daily offering. Along with the lamp, ang mga koheng gihap nagdarahin flour, arena, ngan oil, olive oil, nga were mixed together, nga ginborn ngadto ha mesbeyak. Iya gap gin kuanan ni. He also poured wine ngadtohan misbeyak. And wine ginpoured poured into a small hole on the top of the misbeyak. So ano ang kadamuhan amount san flour or arena, an oil, an mantika, an olive oil, an bino, an wine nga dapat dadon kaupodhan bawat usa nga lamp. Ano't lamp? 1-year-old nga sheep. So ang arena about 14 cups or 1/10 of an ephah. Ang mantika, olive oil, about 35 ounces or 1/4 of a hin. Ang bino, and wine, about 35 ounces, 1/4 of a hin. Misbak hazahav, the golden altar. Ketoret, incense. Ang golden misbeyak and
Di ba may da kuan, may da altar nga copper iniliwat and golden na misbeyat. Ini nga golden misbeya kina golden na altar nakabutang nga dahan atubang nan Mishkan an house of worship front section. Kaupod an menorah ngan an shulkan. An shulkan na siya ni kuan bread table. Every day, kada adlaw, kada sa kabesisit kuan nitaga sa kabesisit kulob may da special incense na kailangan buhaton parahan Mishkan nga kailangan sunugod ngadtoan altar. And tawag inin, this is why called the Misbak HaKetoris. Misbak HaKetoris. Unyong Kippur, induguhan an some of the blood and of the Yom Kippur korbanot ang mga offer nga Yom Kippur kailangan is sprinkled ngadto ha misbeyak. Smoke and fire. Kada daily Ketoris service or kuan incense. Ang kohen and priest kailangan kumadto ha copper misbeyak and copper na altar that stood in the hatsir ngadtuhan courtyard of the misbeyak. Courtyard of the Mishkan or house of worship. He would go up the ramp to the top. So may rampa. And take a shovel of glowing hot coals, mapaso nga o-ring from the burning fires. Pagkatapos, masakubiya Mishkan building, ngan dadon iya daraan coals nga mapaso ngadtuhan golden mesbeyak, golden altar. After that, 10 ounces nga specially prepared nga incense or ketoret nga ngadto ginubutang ngadtuhan o-ring. So magkakamiadahin aso, smoke would rise in a straight column te pakadtuhan ceiling ngan magkukan if you feel an room in smoke. So mahamot-hamot to nga kuan incense. All alone. By the way, ang letter san ketoret aniya ni mga initial Ankof meaning kidusha, holiness. Antet, tahara or purity. Ngan Anresh, rakamim or mercy. Ngan Tav, tikba or hope. Hatikba. Asya ito national anthem hit Israel. All alone. Kadaan kohen, kadaan priest nagsusunog kuan incense kada adlaw. Waray bisan inin o nga pwede sumakob ngadtuhan house of worship or Mishkan. Bisan an area between the entrance of the Mishkan and the copper misbeyak. So there pwede. Gold. Ang golden misbeyak and gold nga altar was made of a shittim wood. Niyaging covered with gold on all its sides. Kung may gold plated hiya. Even on the top, it was like a tall square box nga may dakuan. Ang tawag ba yun? May daniya horn nga opat. Pero, bagan ni square lagi hap. Square nga horn. Bagayan tori, batit sura niya tigbaw. It was 1 ama square and 2 amot high.
approximately 2 feet square and 4 feet high. At its top corner were four small boxes. As ang pinaka-horn niya nga sticking out. As in tatawag niya nga horns of the Misbeya. Pero niya itsura ni, di ba, horn tais. Pero ang horn ng altar is square. Bagang square ba? Bagang cube nga atot kada kanto na imagine niyo. On the opposite corners, may da naka-attach nga gold rings. Ang mga Israelites, imputangan ni nga gold, ging-cover din, burtangan ni hin poles nga ging gihap gold-plated. Through these rings, siya gagamit nila para dad-on or i-carry ini nga gold misbeyak. In the middle, ang golden misbeyak and golden nga kuan altar nakabutanghan but nga in front of the section of Mishkan building. And in the area was known as Kodesh. Past this misbeyak on the left side stood the menorah nga daniya wala nakabutangan menorah nga daniya to and shulkan or an bread table. Gold crown. An igbawan ni misbeyak golden may the gold decoration nga aniya tsura bagayan gold crown. Ani nga crown nagsisimbolize ang special nga status ang mga kuhanim, mga kapadian. Nga reminder nga herala it pwede mag-perform ang baraan nga pagserbisyo house of worship or and Beit HaMikdash or holy temple. Lottery. Natanan nga kuhanim gusto magkamiadang chance para makapag-perform ang baraan nga pagserbisyo han burning the ketoris or ketoret incense. Kaya ang reward ang paghimo ning special mitzvah was a blessing for wealth. So damong gusto makapagkuhanan kan incense and ketoret. Kay ini nga pagserbisyo nagdadara inihin blessings for wealth karikuhan. So aging kadamo nira at na tao many people kaya gustong magbuhat ini nga service. Paano man nira gindedesisyon kung inot magbubuhat ini nga service in nga incense nga kuan ketoret. So ano raging buhat lottery. Ang makuanim matukdaw in a circle and stick out a finger a number, stick out a finger, so mag-stick out a finger nga a number was picked randomly. Pagkatapos ang Kohen in charge would count the fingers around the circle. Oh, okay. So, di ba nakapalidong, nakatukdawira ang mga kuhanim ang mga descendants tikang kanaron pati ni mga anak palidong hirano in a circle, nakakalinya in a circle. Pagkatapos ikaw kanaron ora kamot, siyempre pwede magkuang ka. So natanan nira magkukan may damakon nga tulo itiya kamot kuan ni itiya finger kuan niya tulo. Sample 3 fingers itiya kuan. Ano sa nga sapit usala, ano sa napulo, ano sa duha nga ikukan nila tiya kamot. So natanan kada kuan may iyapon. Tas iyapon kung hanit kuan hinot magse-service. So example natanan total. Siya tak pagintindi ha.
Sample na tanan. Sample lang saan nga ko na niya gin-stick out nga kamot 3. Tas an usa nga sumunod na iya na pulo. Nya di 13 na. Tas sunod na iya 1 o 11. Hasta example ang natanan 15. So iya pon from start 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, hasta hinuti ka 50, asyat magsiservice, asyat mag-iimot kitauret service, incense service. Any Kohen who had done the service once, there na pwede bumulig also, there na pwede umotro in a lottery. So kung tapos ka na nga nakapag-serbisyo ka na kitauret service, kay ikaw ikaw naswertihan, it was a once in a lifetime opportunity kay ito nga ketoret service nagdadara iton blessings in karekuhan sang natanan na gusto nga mag-service iton. So kung nakag-service ka na nakausa, by the next time dere ka na mag-adat circle nga kuan magkukan ni kung hinot mapipili nga magsiserbisyo. So fair and square. Kumbaga give chance to the other. Dere nga bagan greedy. Dere tun asyet attributed to sa nga matadong na tawit greedy. Labi na't mga priest to kahit house of worship natapos sugad ditim kuan. So siya ito. Para siya yan na para siya tit sabi. Ang mga sulot, ang mga kuan, kohen gadol, ang mga normal na kohen, o patanera atar, o patan atar, ang mga kuan, normal na kohen, mga padi, waloan special atar liwatan, high priest, or kohen gadol, pati ang mga offering, and sin offering, peace offering, and incense, and talmid offering, pati ang mga kuan. Discuss diap kung anon mga kuan, mga attire, and kuan, and bowl, turams, tapos kuan, matsa, tarti matsa. So siya to. So siya ito nato niya na para siya. So ano dat babaruan niya ng para siya tet sabi nga kung ano't ganyayakan nito sa matadong nga tawo mao pa yung maraot nga iya nayakan nahihinabo bisan pa nga iya asawa bisan na iya ko ba niya asawa Raquel nas nga kung hinuman na nagdara gawatan kuanhan idol san ni Laban mamamatay asya good man namatay good man na niya kuan iya asawa Raquel duwalan anak tas namatay na patigapangkan mo siya yung makaniya nga Ginoo kung diri ni mapapasaylo it Israel siya na Israel tanggalan na latak ngaran na Torah. So gimpasaylo ang Ginoo ang mga children of Israel lagi era pag sambahan idols nga golden calf. Pero may daw sa nga para siya nga gintanggal gyapan ngaran ni Moshe. Asyene an para siya tetsabe. So dayawon ng Ginoo ni Abraham, Yitzhak, nga Jacob. Amen, be amen.